yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na kalang bai shakram ai Rau Sha mungga hta kalang bai n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw jasan jaseng u ngu ai ga baw hta Rau Sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 21 kaji 14 hpe hti na re. Myi kyaw ai ni hte lagaw hten ai ni gaw dai Htingnu kata de shi kaw du mara ai rai nna, shi shanhte hpe shamai shatsai wu ai. Dai gaw, ndai gaw hpa baw mabyin ta ngu shaloi, Yesu Hkristu Yerusalem mare de shang wa ai, dai hpang e shi nawku Htingnu de du ai shaloi, nawku Htingnu hta e gumhpraw galai ai ni, tut lu tut sha ai ni, ning re ai mabyin ni hpe shi wa mu ai, wa mu aten hta ndai Htingnu kaw sa na Yesu gaw yawng hpe e sa shaden kau ai, gau kau ai, shi sa daru ai. Dai majaw shi tsun ai, nye nta hpe kyu hpyi na nta ngu na mu ai, nga nna ka da nga timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Yesu ndai mabyin hpe mu ai de shi pawt ai, shi i, yawng hpe shi sa daru kau ai, yawng hpe shi sa la kau ai. Ngut ai hpang e shi hpa baw re ta ngu shaloi, dai nawku Htingnu kata kaw shi nga taw ai aten, shi kaw kaning re ni du wa ta ngu shaloi, myi kyaw ai ni hte lagaw hten ai ni gaw dai Htingnu kata de shi kaw sa du ma ai. Rai gaw, ndai kaw e anhte sharin la lu na matu gaw hpa ta ngu shaloi, Yesu du wa ai shaloi, dai Htingnu hta hpa baw byin ai ta ngu shaloi, shaman chyeju hpring wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni dai Htingnu gaw kamsham ai anhte ni yawng hkra hte rai nga ai. Dai mungga hta yu shaloi, Htingnu gaw anhte kamsham ai ni, dai ni nang ngai gaw dai Madu a Htingnu re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e chyeju hkam la lu na matu gaw hpa baw ra a ta ngu shaloi, nambat langai, anhte a Htingnu ndai hpe jasan jaseng ra ai, na asak hkrun lam hpe dai mungga hte jasan jaseng ra ai ngu hpe mu lu ai. Na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam hta e Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni law law nga taw yang, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni rawng taw jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw dai Madu kaw na hkam la lu na chyeju, anhte gaw gara hku n hkam la lu ai. Dai majaw, na hkumhkrang myit masin yawng mahkra hte dai mungga hta jasan jaseng ai lam anhte galaw ra ai. Dai gaw, Yesu gaw Htingnu de du wa ai shaloi, shi hpa baw shawng galaw ai ta ngu shaloi, Htingnu kaw yu dat ai shaloi e, dai nawku Htingnu kata hta Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni law law byin taw nga ai. Matsat shabat re ai lam byin taw nga ai. Masha ningmu hku na gaw grai hkrak sai, grai kaja sai ngu timung, Karai Kasang a ningmu hta yu dat ai shaloi, Yesu mu dat ai shaloi, ndai malala sawng taw ai mabyin re hpe mu ai. Dai majaw, ndai hpe shawng shi jasan kau ai re. Dai gaw, ndai hpe shi jasan kau ngut ai hpang e she, hpa baw byin ai ta ngu shaloi, myi kyaw ai ni, lagaw hten ai ni gaw dai Htingnu kata de shi kaw du ma ai da, dai shaloi shi shanhte hpe shamai shatsai ya wu ai. Dai majaw, dai myi kyaw ai ni, lagaw hten ai ni gaw mi kaw na nga taw chyalu re. Rai timung, hpa majaw shanhte dai Htingnu kaw du taw de nga taw timung, hpa majaw shanhte shamai shatsai ai chyeju hpe n hkam la ai ta ngu shaloi, dai Htingnu kata hta e jasan jaseng ai lam n nga ai, matsat shabat rai taw, Karai Kasang bungli n galaw ai majaw. Dai gaw, nambat langai mi sha tsun sai, anhte hta hpa baw ra a ta ngu shaloi, jasan jaseng ai lam anhte kaw ra ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang myit masin yawng mahkra hpe shani shagu anhte jasan jaseng ai lam ra ai. Anhte ni Karai Kasang a man hta e shut chye ai lam ni law law nga ai. Kalang mi anhte shinggyim masha myit hku na kaja sai, hkrak sai ngu na shadu timung, Karai Kasang a mungga hte n hkru taw ai mabyin ni, magam bungli ni, myit sawn ai lam ni, asak hkrung ai lam ni anhte kaw law law nga chye ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai gaw, anhte na asak hkrun lam hta dai Karai Kasang kaw na, dai Madu kaw na, dai Yesu Hkristu kaw na mai kaja ai chyeju hpe, kabu gara ai chyeju hpe hkam la mayu ai nga jang, nambat langai dai ni anhte galaw ra ai gaw, anhte na asak hkrun lam ndai Htingnu hpe jasan jaseng ra ai. Dai Htingnu hpe jasan jaseng kau ngut ai shaloi she, dai Htingnu hta du wa ai ni yawng hkra hte gaw chyeju hkam la lu ai re. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte gaw dai nawku Htingnu rai nga, dai Htingnu ni anhte re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e nang hpa baw galaw nga ai. Nambat langai, anhte asak hkrun lam hpe jasan jaseng ra ai. Nambat lahkawng hta dai Madu hpe anhte shara jaw ra ai. Dai shaloi she dai Madu gaw bungli galaw na re. Dai Madu bungli galaw ai shaloi she, anhte na asak hkrun lam hta e shaman chyeju shamai shatsai ai lam hpe hkam la lu na ra ai. Dai gaw anhte kaw byin ai mayak manghkang ni, Karai Kasang n mu ai, Karai Kasang n chye ai, n re ai, Karai Kasang mu ai, chye ai. Rai timung, ndai lam kaw na anhte mai kaja ai chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hpe shawng jasan jaseng ra ai ngu hpe ndai mungga hta sharin la lu ai re. Dai gaw, dai ni anhte hta myi kyaw ai ngu ai asak hkrun lam anhte kaw nga. Dai majaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe, tengman ai lam hpe, mungga lam hpe anhte n chye mu dingsang gaw, dai ni anhte Karai Kasang a man hta myi kyaw taw ai sha re. Dai gaw, Karai Kasang a ndai mai kaja lam hpe anhte asan sha mu lu na matu, Karai Kasang a myit ra ai mungga mahkrun lam hpe asan sha mu lu na matu gaw, anhte gaw nambat langai jasan jaseng ra ai. Dai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai lam anhte galaw ra ai. Dai shaloi she anhte a myi ni san wa na ra ai. Anhte a wenyin myi san wa na ra ai. Karai Kasang mu shangun mayu ai lam hpe anhte asan sha chye mu wa na ra ai. Lagaw hten ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta lagaw hten taw ni law law nga, yak hkak ai, gara hku na anhte galu kaba wa na lam n nga, gade shakut timung anhte hta e akyu n hkam la lu ai. Lagaw hten ai ngu gaw, matut na shawng de galu kaba wa na lam hta n mai galu kaba wa taw ai. Ning re ai, mabyin mayak manghkang ni, anhte na asak hkrun lam hpe e grit nem wa shangun ai lam ni law law dai ni anhte kaw byin chye ai. Ndai lam ni kaw na lawt na matu hpa baw ra ai ta ngu shaloi, nang na asak hkrun lam hpe shawng jasan jaseng ra ai. Dai gaw, dai asak hkrun lam hta e, dai Madu a myit ra ai lam hku na anhte jasan jaseng let asak hkrung wa ai shaloi she, anhte a lagaw ni bai kaja wa na ra ai, mai tsai wa na ra ai. Dai majaw, myi kyaw ai ni, lagaw hten ai ni gaw dai Htingnu kata de shi kaw du ma ai rai nna, Yesu kaw du ai shaloi da, shi shanhte hpe shamai shatsai wu ai. Shamai shatsai ai ngu ai chyeju gaw dai Madu hta re. Dai gaw, dai Madu anhte a kata hta shi shanu let bungli galaw na matu gaw, hpa baw ra ai ta ngu shaloi, mi sha tsun sai, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam ni yawng mahkra hpe anhte yeng seng kau ra, jasan jaseng ai lam anhte galaw kau ra ai. Dai sha n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung ndai hku sha nan nan rai taw na ra ai. Matut shawng lam de galu kaba wa na lam n nga, matut shawng lam de Karai Kasang anhte a matu hpaw da ya ai chyeju ni hpe anhte n mu mat na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, matut shawng lam asak hkrun lam hta, myi kyaw ai ni, lagaw hten ai ni zawn n re ai sha, lam shagu hpe Karai Kasang a tsawra myit hte mu chye nna, shawng lam hta matut na rawt jat galu kaba let, mai kaja ai lam de anhte matut na lahkam htawt lu u ga, anhte na asak hkrun lam hpe nambat langai jasan jaseng ai lam galaw let, nambat lahkawng hta dai Madu hpe anhte shara jaw nna, dai Madu hta sit shang ai rai yang, nambat masum hta anhte ni hta e kabu gara ai, mai hkam kaja ai, gumring gumrat awng dang ai, dai Madu jaw ai shamai shatsai ai ngu ai chyeju, yawn hpa hte n kayau ai lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu na e, dai pawt mungga hte kadun mi n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte ntsa hta mung, kaja wa dai Karai Kasang a mahkyen lam ni hpe chye na let asak hkrun lam hpe jasan jaseng nna, Madu myit ra ai hta asak hkrung lu ai ni rai u ga, yawng hkra hte ntsa hta dai Madu kaw na chyeju gaw tutnawng e grin nga u ga.